Umphathisi wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu kulindeleke ukuba abhengeze iinkcukacha-manani zolwaphulo-mthetho zekota yesibini ngomso. Inkokeli ye-EFF uJulius Malema uthe liqela liphantsi kohlaselo kwaye kukho ungenelelo langaphandle nokusetyenziswa kwabo bangabasunguli beli qela ukulichitha-chitha phambi kwenkomfa yalo yonyulo yenyanga ezayo. Namhlanje kubhiyozelwa imvumi ezithe zagqwesa kumculo wokholo kumsitho waminyaka le we-Crown Gospel Music Awards. Sinamkeleka indaba zethu ngokuhlwanje andame ndodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Ngomso umphathisi wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu uza kukhupha iinkcukacha-manani zolwaphulo-mthetho zekota yesibini nangona kunjalo ulwaphulo-mthetho kweli lusabhokile kutshanje kuthe ndi ividiyo kumaqonga onxibelelwano neyothusa bemibeli neveza ulwaphulo-mthetho liyamaniswa neqela lamakhwenkwe kwilokishi yakwaMashu KwaZulu-Natal siye satyelela kule lokishi nalapho abantu bayo baphila phantsi koloyiko kwaye batsala nzima ukuphila phantsi kolwaphulo-mthetho luqubayo. Iqela lamakhwenkwe aselula lithe lajika le lokishi yaba yindawo yolwaphulo-mthetho nalapho lithe lashiya abantu abali-11 bebhubhile, abanye abaninzi bebambe ongezantsi ngumothuko kwaye oko kubangele abantu basekuhlaleni bashiyeke bejamelene nelahleko yezalamane. There's a hostel here in the township KwaMashu, and these boys were terrorizing mostly in that hostel, and it varies. There's murder cases. Thus far, they've been linked with about 11 of them, but the investigation is still continuing because we believe there will be more cases that can still be placed on the docket against them. Kwabaninzi ubulungisa busaxele ithamsanqa nanjengoko amaxhoba ezezenzo zolwaphulo-mthetho engazimiselanga ukuxela abanqala intloko kwabasemagunyeni ngenxa yoloyiko. Kusenjalo, iNelson Mandela Bay yenye yezona dolophu zinezinga eliphezulu zolwaphulo-mthetho eMpuma Koloni. Kwinyanga yeThupha, uAugust, umphathisi wamapolisa wathembisa ukuba amapolisa amaninzi aza kuthunyelwa kulo mmandla. Imiba ejikeleze ukuqweqwediswa, ubundlobongela bemipu, ukubulawa kwabantu, ubundlobongela bamaqela emigulukudu, yiyo yonke imiba abahlali baseGqeberha abajamelene nayo. Shooting happening on a daily basis here. Every week more than 4 to 5 people passed away. Young people, especially the young people, are dying in our area, and the violence is remarkable. Kuthutyulwa abantu, sirojwa imoto zethu, siyangenwa ezindlini, all staff ubone yonke laa nto la akukho right, asikho safe. Akomphathiswana xa ndijongileyo into ofuneka ilandelwe bayaphi ufumana inqozo baphele ungantloko apha emadawini baninzi nako. Ngokwekota yokuqala yeenkcukacha-manani zolwaphulo-mthetho zika-2024 no-2025, iNelson Mandela Bay kunye ne-OR Tambo ziye zabhengezwa njengezona zithili ezinengxaki yolwaphulo-mthetho oluthe gqolo eMpuma Koloni. Ukubulala, ukuzama ukubulala nokudlwengula zezona zixhaphakileyo kwezi zithili zozibini. Kusenjalo eKapa zisaqhuba iziganeko zokurhoriswa kwabantu ngonqevu ngelinyanzelisa intlawulo yokhuselo kwaye oku kubeka emngciphekweni amashishini asakhulayo ezilokishini kwakunye nokhuseleko lwabantu ngokubanzi. This extortion business started in the CBDs and nobody took note of that, and now it escalated to the townships where it was targeting the spaza shops owned by the Somalians, and now in the past 2 years or so, it affected the informal traders. That is your people selling your fruits in the stalls and your hair salons, your barber shops. You will remember just this year or last year, late last year, a woman was killed in Samora Machel for refusing to pay extortion. So extortion is now the leading figure in all crime mechanisms. You mentioned your murders, your whatever. These are done because people are not adhering to the instructions of paying whoever is asking this money from them.
Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema uthe liqela liphansi kohlaselo kwaye kukho ungenelelo lwangaphandle nokusetyenziswa kwabo bangabasunguli beliqela ukulichitha-chitha phambi kwenkomfa yalo yonyulo yenyanga ezayo. Lo kaMalema ukuvakalise oku eBenoni kwiMpumalanga ngalemva kwemini ngethuba esenza intetho ephambili kwindibano yephondo laseGauteng yabathunywa be-EFF abaza kuzimasa inkomfa yonyulo kazwelonke eliqela eza kubanjelwa eNasrec eRhawutini. Ethetha nabathunywa be-EFF kwinto athe yintshayelelo yenkomfa kazwelonke kwinyanga ezayo, uJulius Malema uyale izicaka zalo mbutho ngokuziphatha ngembeko zihlonele abo bazivoteleyo kumasebe ngamasebe. We have gathered you here today to conduct a dry run of our National People's Assembly to determine whether indeed the delegates which have been elected in the Branch People's Assembly and branch general assemblies are people who can touch, feel and see. As you are seated there today, you have a duty to be responsible with the power that has been delegated to you by the branches. Umfo kaMalema ukwatyhole abasunguli beqela le-EFF ngokuba ngosihamba nomoya ngokuvumela amayelenqe okudunga-dunga lo mbutho ngaphambi kwenkomfa yawo yolonyulo ngoDisemba. We warned the EFF of the decline of the revolutionary and activism leadership in KwaZulu-Natal months before the elections. As an intervention, we even went as far as carefully framing the removal of the head of this organizational DK from KwaZulu-Natal and saying that he will be supported by Secretary General while redeploying him to the Eastern Cape, where organizational work had already been consolidated. These are the length we went to protect the dignity of someone who goes around today claiming that he was ill-treated in the EFF. Kananjalo uxhome intente ekhwela izehlela kulowo wayefudule ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma ngokucinga okokuba usenamandla okubumba ilizwe ukanti akamyekanga nomongameli oxhuzula imikhala umnumzana Cyril Ramaphosa. How do you say you can unite people when you are 82 years old, having failed to unite them for the past 82 years? The unity we are talking about is not a lip service. It's not something used to mobilize people for the sake of positions. Cyril Ramaphosa is corrupt. We were not misled about the corruption of Cyril Ramaphosa. And we don't just talk about fighting corruption. We will be on the streets on Tuesday going to fight Kalapana in the Constitutional Court. Utsho ememelela kubumbano ngaphambi kwenkomfa yalo mbutho eza kubanjelwa eNasrec. Amagosa aphezulu eqela le-ANC kuquka umongameli Cyril Ramaphosa avalelene ekhusini kwakunye nesikhokelo samakomaniso oMzantsi Afrika eLuthuli House kwilinge lokuchebana induma. Iqela le-ANC lithi le ntlanganiso yalo ne-SACP izagxila kwiziganeko zakutshanje zezopolitiko ubudlelwane phakathi kwala mahlakani kanxantathu buthande ukuba kraka okwencindi yekhala kulandela isigqibo se-ANC sokwambatha ngengubo enye ne-DA kurhulumente wobumbano. SACP inoluvo lokuba i-ANC bekungamelanga ukuba isebenzisane ne-DA koko ngeyenze urhulumente wegcuntswana namanye amaqela abona ngasonye nayo ngemiba yezopolitiko. Bathe bazalala abemibeli kwi-ofisi zeziko lombane u-Eskom nanjengoko namhlanje ibilusuku lokugqibela lokuqinisekisa ukuba zonke iibhokisi zombane zibhaliswa kudidi olutsha lwemitha okukuze emva kokuba u-Eskom wakhupha iingxelo ezithi bonke abemibeli mabaqinisekise ukuba iimitha zabo ziyabhaliswa. Abahlali baseSoweto bancame balala kwiziko lombane u-Eskom kubusuku bayizolo kuba befuna ukuba ngabokuqala emigceni yokuncedwa ukuze babhalise ibhokisi zabo zombane. Silale la sifike ngo7 izolo silale la kodwa namanje abakaqalisa ukusebenza. Asazi ukuthi baqala sikhathi bani and bathi bayavala. Everybody bazele for that KR2 thing here, yabo. So now if ever people are not maybe assisted, and futhi I don't think this thing it will be done like iphele manje because of abantu baningi. Ukanti abahlala basebenzisa umbane ngongekho semthethweni bathi ininzi imali ekufuneka beyihlawulile.
Ngizizwa ngibhlungu kakhulu ngoba ngihola imali encane ngithenga nokudla yayibona lento enjalo nomkhulu naye akekho right kahle yabona ngizizwa ngibhlungu kakhulu kodwa kunandaba ngizozama ngibhadale. Isikhalo sami ukuthi ngizele ukuthi bangenzele lasekhaya khona ukuthi ngibhadale angali ngi-3G so ngizomanage ukukhipha leyo 6,000. Uninzi lwabemibeli bathi le nkqubo ka-Eskom ibaqubule kodwa nangona kunjalo liye longezwa izolo ixesha lokuba abantu babhalise iibhokisi zabo. Uyaqhuba umsitho wokuwongwa kwemvumi zomculo wokholo i-Crown Gospel Music Awards eGauteng kunyaka we-17 uqhuba lo msitho. uBishop Mpendulo Nkambule uthi umsitho wanamhlanje uza kuba sisikhumbuzo songasekhoyo uZanele Mbokazi. Umsebenzi omkhulu kakhulu owenzekayo njengoba nibona nje sikuma Crown Gospel Music Awards aqalwe uZanele Mbokazi omsunguli wawo ongasekho nathi usenkosini. Umsebenzi omkhulu kufanele sikholwe, kufanele sithandaze futhi umsebenzi we-team. It's team effort, not an individual. Zanele besisebenza naye as a team. Ufundisa abantu abaningi how to work, abanye sebachubekele phambili kwi-industry, benza izinto ezinkulu, ubagayidile wabasiza baphumelele. So ke it takes teamwork. It really takes teamwork. Kusebenza sonke ngokubambisana nokuzikhandla. Njobuzwa nje khona amaculo athandwa uyakhulayo kanye nawe Nkosi yami. Mawusho umsebenzi yonke imihla ngiselapha. Those are her favorite songs. Zobe kucula lawo maculo lawo njoba uzwa nje manje the show is almost about to start. So it's exciting. So sobe simhlonipha kukhona i-award special ezodedicatedwa kuye futhi iqondene naye. Kule veki bekusingathwe umsitho iPandoring Advertising Awards nalapho bekuwongwa amagcisa aqaqambisa ulwimi lwenkobe. Lo msitho usekelezelwe ekugcineni ulwimi lwenkobe luphila. Apha studio sihleli noAndile Ndaba noObakeng Rapu. Manene ngaphambi kokuba nisichazele ngembasa eniziphumeleleyo khani sichazele ngani nomsebenzi niwenzayo. Okay, molweni sanibonani Melang. Igama lami Obakeng Rapu and usebenzela iPromise Agency. And yeah, I'm a copywriter, conceptual copywriter emsebenzini. And yeah. Okay. Andile. Sibonge ithuba lokuthi sibe lapha ekhaya. Igama lami uAndile Ndaba and mina njengoba esilo mfowethu I'm also a copywriter and I am at MNC Saatchi Able, Johannesburg. Umsebenzi okanye icandelo le-advertising kudala kusithwa longanyelwe ngabantu abamhlophe. Ingaba nina ukhona mhlambi inguqu enizibonayo kwelicandelo? Ukhona vele, you know, especially ngama lentuzana ceremonies such as lentuzana Pandoring Awards that award indigenous work, you know, umsebenzi wethu esiwenza ngesithetho sethu. So it really does show the difference and the change and highlighting ukuthi yazi guys, our African languages are being heard and, you know, they're being recognized. Yeah, njengoba umfethu besishilo ngaphambilini when it comes to the Pandoring Advertising Awards bebheka only the Afrikaans side of work, right? And the fact that sekushintshile lokho manje sebebuka umsebenzi owenziwa yithina, whether isiZulu, isiXhosa, isiSotho, isiPitori, it speaks to the change that's happening in the industry, which is very important because if we don't celebrate our languages with the work that we do, no one is going to do that for us. And we do not want a situation where when it comes to 20, 40 years from now, kungenwe museum and it's like isiZulu kwasuka sukela. We don't want our languages to be inganekwane, you know, to put it like that. And it's important that we really celebrate the cultural pride when we do the work that we do. And we are honestly grateful to each and every person who plays a role in making sure that the industry transforms. And this is just a testament when we are sitting here in Njengabafana, Abamnyama, who have had a number of opportunities, you know. If it was back in the days, you wouldn't be sitting here with us. So there's a lot of change that's happening in the industry. And we are glad that we got to be a part and parcel of benefiting from all of those who fought in the past to make sure that the young black men sitting in front of you today, you know, can literally share the insights that we have. And someone else who's watching out there at home can be like, okay, cool. If that guy can make it, then I can make it as well. Yes. Iqela lenu iPromise liphumelele kuMpetha Awards kwi-campaign ethi Flate Project. Khani sicacisele ngale project noba niziva njani ngokuphumelela? Yazi, we're happy.
but then as an E-Flate project here too, it was tied into the cultural insight which has in Maskulmikini, so there's more than 11 official languages as Kulma, as South Africa, and for us it was tapping to that official, unofficial language and E-Flate, because one command like South Africa has E-Flate, more Combitex or Shy-Flate, or Bizamatit, or Shy-Flate. So then for us it was about, okay, since Kulangama Flate, and there are these language barriers, construction sites with, a lot of foreign nationals that, okay, guys, if there's one language that Sonkes understand, is Ukshay Flate, so let's use Yona into a Flate to communicate with each other. And, if you see a warning, a danger sign, Ukshay Flate. And yeah, that's basically, Yona E project here to, behind the Flate project, and just try and make change in the lives of the construction workers. Yeah, Andile. But I mean, we're from separate agencies, so the campaign was amazing. On our side, we basically worked on Trinco T, which won a silver Pendoring at the Advertising Awards. And again, I was just chatting about it even now. And for the first time, he was like, to me, bro, I enjoyed that campaign so much. And it speaks to, the testament of the work that we did. It's amazing. It's quite fun, because we really wanted to tap into a very young audience, but we wanted to do that in a very fun way. And so we tapped into the call and response songs that we know are very, very rich when it comes to South Africa. Like, for instance, if I go Avumuti T, like it use, when you're a Zulu speaking person, that it's THI, but when you just flip it to TEA, it's T, and it sounds like T, right? And so we did that small change, which gave us this amazing, powerful campaign, and we're reaping the rewards for that. And we really hope that the whole of South Africa is going to be singing T wherever they go, and our campaign is going to bring the results that we want, because it is very important that we have clients that trust creativity, and on top of that, when they have trusted the creativity needs to bring in the results, because at the end of the day, this is business, and it's important that the creativity that they are trusting us with brings in the results and the numbers. Obakeng, niphumelele ezinyimbasa ezintathu zegolide ze-Pendoring. Kasicacisele ngazo. So I'm awards were to 3 zegold, and then gune silver, and it was for Lentuzana, out of home, digital, ne website, Yeah, so Velelama Awards, it's really just, I guess, a testament, if I can put it like that. And the fact that, it shows what, we actually managed to reach out to these many people, and, it also talks to the fact good business into any impact with Sevens way too, and it's just a reward for the hard work that we put in as a team, like Sevens in a promise. So, yeah. Kuni kubaluleke kangakanani uqaqambisa ulwimi lwenkobe kwicandelo le-advertising, even vernacular languages? Kubaluleke ngendlela eyisimangaliso ma. I think ngeke ngakusho lokhu ngaphambilini. Masingayenzi thina lento akekho umuntu ozosenzela yona, and siyazi ukuthi sonke sisukaphi. So kubaluleke kakhulu ukuthi nentwana encane ethi mayibhala ibhala isiZulu noma ibhala isiSuthu, yazi ukuthi ingakwazi ukuthi idle ngalento, iphile ngayo. Not so long ago I was in France, and ngihanjiswe yinto ebengiyenze ngokuyibhala ngesiZulu. And kubaluleke kakhulu ukuthi ngikusho lokho ngoba abanye abantu bathi mabecabanga impumelelo, ucabanga ukuthi impumelelo ihamba nesingisi, kanti cha. Ikhono lakho ungakwazi ukuthi ulisebenzise, uphinde futhi uwenze sure ukuthi uhambisa ophecelezi uwenza sure ukuthi uqhuquzela abantu abasha ukuthi baziqhenye ngolwimi labo, whether isuthu isipedi. So kubaluleke kakhulu ukuthi we are part and parcel of the transformation in the industry, and we are always at the forefront of celebrating our languages, making sure that in the community that is South Africa, there is cultural pride. And there's a number of videos I've seen online where you see a kid that's like maybe una 10, 15 omunye akakwazi ukukhuluma ulwimi lasekhaya, but mawumbuza ukuthi uma ukhulumani noma ukhuluma isiZulu usisi ubwasuthu, but bona abakwazi. So it's important that umsebenzi abawubonayo, whether they hear it on TV, they see it online, babona ukuthi no man, shuthi I am missing out if I'm not celebrating my mother tongue. Therefore, I need to ask mom or go to the necessary resources and make sure that I am able to practice my own mother tongue, whether it's writing about it, singing. That's very important. Andile no Obakeng masibulele kakhulu ngexesha lenu. Andile ke lowo no Obakeng.
Awathikazi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukele ekhaya ndikwamkele bethu nedeskeni yam enkulu leyo kaloku liqonga lemozulu mna ngegama ndikuthabile makhaphela inzwakazi yabathembu mvanje nantsi imozulu siye sivuleke mbukele ekhaya ngokuphawula kaloku iziganeko zamvanje apha eMzantsi noko uyabona nawe ingxelo noko isentle phaa noxa kusibekele kakhulu phaa izulu kumntla-mpuma apha eMzantsi njengaphaa futhi ko-Free State njengaphaa ko-Welkom kuncam yelaphondo kwasekuseni futhi ngelashumi nje likhatshwa sesithoba baqhube nosuku kusanetha phaa kuyaduduma kakhulu phaa ngorhatya ngamashumi 3 nje mbukelo wam azakhatshwa sesithoba kanti mbukele ekhaya amaqondo wakho lawa phantsi naphezulu ngelokuqala nqa kwalike iphondo lipha kaloku lona empuma koloni njengaphaa kwintshona yelaphondo kokaladokho kwasekuseni futhi ngeshumi nje likhatshwa sesihlanu kuhle kuyaxonga kuzole ngorhatya ngaye kaloku futhi la 40 degrees nantsi kwakhona mbukele ekhaya imozulu kusephondweni lase-Free State lona ke lephondo lapha embindini eMzantsi Afrika njengaphaa kumantla futhi ko-Sasolburg kwasekuseni futhi kusanetha zintshizane nje yonke intsasa ngelashumi likhatshwa sesibhozo phantse nje yonke lamva kwemini mbukele ekhaya ithi chunam sijonge phaa ephondweni lasentshona koloni ngomso indawo zonke nje zikufuphi nonxweme njengaphaa kaloku ko-Vredendal futhi kusanetha ekuseni kwakhona noxa kungabandi ngelashumi nje likhatshwa sesine baqhube nosuku kwakhona futhi ngo-25 degrees kanti ke mbukele ekhaya nantsi bethuna imozulu ephondweni lase-Northern Cape ngomso kumantle kurumani phaya umzela wasekuseni futhi qabaqaba ngamafu ngo-20 degrees futhi kuyaxonga kumandi phaya nako-Kimberley ngo-20 degrees xa besonga laa mini yabo yangomso bukele ekhaya yenjenje kaloku kwakhona futhi laa mozulu phaya ephondweni lase-Northwest ngomso kwintshona phaa namazantsi futhi ko-Vryburg neziphaluka kwasekuseni kwakhona futhi kuhle ngo-19 degrees ekhatshwa zintshizane zemvula bukele ekhaya thina kaloku apho sikhoyo kuserhawutini phaya kwasekuseni ngomso ko-Springs amazantsi futhi ngelashumi nje likhatshwa sisixhenxe baqhube nosuku noxa ke kufudumala kamandi ngama-3 nje mbukeli wam aze abe nanye xa sithe chu ngokubanzi phaya ephondweni elikumantla apha eMzantsi Afrika elo phondo kaloku phaa lona eLimpopo futhi amazantsi walo kusebilabila phaa umzekelo futhi ngo-19 degrees phaya ekuseni futhi kuye kucwenge kutshise kufudumale kakuhle futhi xa bezawusonga usuku ngama-3 nje azakhatshwe sisithandathu yehla nam sithe chu kwakhona bukele ekhaya sijonge phaya ephondweni lasempumalanga ngomso Middleburg kwasekuseni futhi kuyaduduma kuyabaneka kuyanetha nje nezo ntshisi zithe qa kakhulu phaya ngelashumi ze likhatshwe sesihlanu bukele ekhaya ndiyayivala ideska yemozulu phaya ngephondo lokugqibela KwaZulu-Natal njengaphaa kumantla welaphondo phongola phaa umzekelo wasekuseni futhi ngo-21 degrees naphaa ko-Vryheid kuncam Richards Bay kwimpuma lishumi nje likhatshwa sisibhozo mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli kamnandi mawethu.